No nii, tere kõigile, et kell on saanud 4 ja täna siis reedel on selline Edwinningu veebiseminar nagu siis Adobe Connect kasutamine. Ja tükk aega mõtlesime, et kui me paneme reede peale, et kui palju huvilisi on, aga sellest veebiseminarist samuti tuleb salvestus, nii et pärast on võimalik seda kõike üle vaadata. Ja veebiseminari mõte on siis selles, et tegelikult näidata natukene, kuidas Adobe Connectis selle veebiseminari pidamine käib ja öelda teile kõigile, et tegelikult absoluutselt kõigil on võimalik ise teha analoogseid veebiseminare, kas siis oma õpilastele või siis näiteks teistele õpetajatele, et, no, et kuigi tegemist on sellise väga võimsa tööriistaga, siis Eesti õpetajatel on seda võimalik kasutada. Ja tänasel veebiseminaril on idee siis selline, et kõigepealt me vaatame üle, mis võimalused siin üldse on ja kuna mina olen siin siis praegusel hetkel administraatori õigusega, et minu nime näha ei ole, mina olen see host ENSSS, siis tegelikult siis Ingrid Maadvere, et siis mida mina näen ja ma olen teinud siis terve hulga pilte oma ekraanist, et teile näidata, et kui teie olete siis natukene sellises suuremates õigustes, et missugused võimalused siin on ja kui veebiseminar ise läbi viia, siis te saate endale kõik need nagu maksimumõigused. Ja kui me oleme siis need võimalused läbi vaadanud, mida siin üldse siin veebiseminaril teha saab ja mida sättida saab, siis teine asi, mida me proovime, on siis see, et ma näitan teile, kuidas Edwinningu portaalis siis ise endale sellist veebiseminari ruumi broneerida. Ja ma tegin tänaseks ühe veebiseminari ruumi valmis, et vaatame, et äkki me saame sinna sisse ka piiluda. Ja need, kes sinna sisse pärast tulevad, siis nendele ma annan seal kõik õigused, nii et need saavad siis ise neid asju kõike proovida ja katsetada ka. Et siin praegu selles veebiseminari ruumis ma kõiki õigused kõigile ei anna, sest et me oleme siis HITSA veebiseminari ruumis ja see on natukene siis eraldi keskkond. Nii Varjele ka tere, et Varje tuli siis appi, et kui mul on vaja mingisuguseid asju näidata, siis Varjega me saame seda asja siin läbi mängida, et tema on siis ka üks Edwinningu ekspertidest. Nii, aga kõik küsimused panete teie siis chatti, teile praegu mikrofoni õigust ei ole. Ja vaatame siis, kui selgeks me selle keskkonna saame ja pärast siis arutame, et kuidas teie seda siis kasutada saaksite. Nii, aga kõigepealt siis näitan teile pilti. See on siis pilt, mida näen mina, kui minul on keskkond lahti. Kui teie nüüd võrdlete oma pildiga, mida teie parasegu näete, ma näen, et paljud teist, näiteks Airi on hoopis nutiseadme vahendusel sees, siis mis pilti teie näete? Kas teil on sarnane või on teil mingisuguseid nuppe ja asju vähem? Et minu ekraani pilt näeb välja selline, kui ma sisse login. Kuidas teil? Et võite chati kirjutada, et kas teil on see pilt sarnane või ei ole? Nii, jah. Et mikrofoni ei ole ja põhjus siis selles, et kui te teete sellise veebiseminari, kus on rohkem osalejaid, see tähendab, et, no, et nii nagu meie siis HITSAs teeme, et on kuulajaid palju ja praegu on siis meil siin 9 osalejat näha, sees juba on 10, siis kui meil kõigil oleks mikrofoni õigus, siis tuleks välja üks selline suuremat sorti kakofoonia. Ja me oleme siis leppinud kokku, et meil on siis mikrofoni ja veebikaamera õigus, siis nendel, kes lihtsalt kuulavad nõnda nimetatud osalejad, participants, et teil on ära võetud mikrofoni ja veebikaamera õigus. Aga no, seda tegelikult on teile ka väga lihtne anda, nii et pärast ma annan teile sellest, kui teises keskkonnas, kuhu me läheme, siis ma annan teile kõik maksimum õigused ja siis te võite seda vaadata. Ja tõesti ka menüü käske minul on rohkem, et minul on seal meeting ja layouts ja pods ja audio, et administraatorina saan mina siis seda keskkonda päris palju rohkem hallata. Nii et, no, et ma näitan teile selle keskkonna haldamise need nipid ära, et hiljem teil oleks siis võimalik ise kõike seda kasutada. Nii, kõigepealt liigume siis kohe siia üles, et kus siis te ütlesite, et teil need menüü käsud puuduvad, siis tegelikult minul on neid siis nii nagu siin akna peal on näha ja ma saan siin üleval siis näiteks selle miitingu alt
on tegelikult minul võimalik panna see veebiseminar salvestama. Et HITSAS me teemegi nii, et me salvestame sellisel viisil. Nüüd kui me Edviningu keskkonna läheme, keskkonda läheme, seal on ka võimalik salvestada, aga sealt ei ole võimalik pärast neid salvestusi kätte saada. Nii et siis te peate tegema nagu ekraani salvestust. Ja siis on siin mul siin terve hulk erinevaid asju veel, aga kui me nüüd vaatame, võt nüüd siis, kellel on teinekord heliseadetega probleeme. Kui teie ka vaatate, siis eks ole see kõlarite märk on teil olemas, siis seal on võimalik siis panna, mute tähendab siis seda, et ma panen selle täiesti vaikseks või siis ma saan siis määrata ära, et kui valjult see mul kostab. Nii et nendel kõikidel, nendel väikestel ikoonidel, kui ta on roheline, siis te saate seda kasutada, see on teil sisse lülitatud, kui teda üldse ei ole, siis teil nagu puudub. Et sellel ekraani pildil, mida teie minul nüüd näete, on minul siis õigus kuulata ja õigus rääkida, need on rohelised. Aga näete, mul praegu on välja lülitatud siis sellel ekraani pildil see veebikaamera, siis see on valge. Aga nüüd üks asi peaks teil küll olema, et kas teil selline inimene käemärgiga on olemas, et selline menüü peaks teil olema, on. No nii, proovime nüüd teha sellist asja, et kui ma teie käest näiteks küsin, et kui paljud teist on varem olnud veebiseminaril, siis palun tõstke käsi. Ja siis te lähete selle käe peale ja panete siis, valite selle, et tõsta käsi. Ja nüüd mina näen siis seda, kuidas teie olete siis käe tõstnud. Ja ütleme, see on noh, põhimõtteliselt siis sarnane nagu klassiruumis, et noh, et mulle tekib kohe selline pilt, kus siis 6 inimest on tõstnud käe, nad lausa 7, 8, nii et noh, näete, need teie kõik olete siis varem osalenud veebiseminaril. Nii, ja siis sellisel viisil on võimalik noh, väga kergelt teha mingisuguseid hääletusi ja asju. Nii. Kaire pani siis, et ta on nõus sellega, et ta on osalenud, ja niimoodi saab samamoodi, siis võib ka küsida näiteks noh, seda, et kas te olete nõus või ei ole nõus. Teeme nüüd näiteks, kas teie ka praegu näete neid vastuseid, et 9 inimest tõstsid, aha, okei, okay. Et kas ainult, kas seda saab nii, et ainult admin näeb neid vastuseid, ma usun küll, et on võimalik seda sellisel viisil sättida. Ma ise ei ole seda küll sellisel viisil teinud, aga seal ma kujutan ette, et need võimalused nii, nüüd te vist ei näe või? Nii, kõik näevad kõiki. Aha. Nii, ja kui ma praegu nagu võtsin ära. Praegu te näete seal all, eks ole, kui palju need vastajad on sellele vastanud. Et noh, et ütleme, me ei ole nende veebiseminaride puhul kasutanud nii palju neid noh, erinevaid võimalusi, et teada saada, et kui palju on siis niimoodi, et näevad kõik ja ei näe kõik. Nii et see on nagu hea küsimus, seda me saame pärast katsetada, kui me läheme ise katsetama. Nii, aga nüüd mul on teine küsimus, et kui te olete nüüd käe endal tõstnud, siis käe saate te alla panna siis niimoodi, et kui te lihtsalt valite selle sama ja seal on lower hand. Nüüd on järgmine küsimus. Pange oma käsi alla ja nüüd on nii. Kasutame seda agree ja disagree nuppu, et kes on kunagi osalenud Edviningu projektis, paneb siis, et agree ta on nõus ja kes ei ole osalenud, siis nemad pange disagree. Vaatame, kui palju meil on siin Edviningu õpetajaid ja kui palju on neid, kes Edviningus ei ole, et siis ma tean seda, et kui palju ma pean rääkima pärast sellest portaalist. Nii, ühesõnaga agree, see roheline linnuke, kui te olete osalenud Edviningu projektis ja disagree, kui te ei ole osalenud. Ja näete, kui ilusti tuleb minule siis kohe see ülevaade sellest asjast, eks ole, et kui paljud siis on ja kui paljud ei ole. Väga paljud on osalenud, aga meil on siiski ka kuulajad, kes varem Edviningus pole osalenud. Nii et teie jaoks siis on täna ka hea võimalus selle portaaliga selline ülevaade saada ja paari sõnaga siis me räägin ka, kuidas siis seal toimetada. No sellised lihtsamad asjad, sest et Edviningu jaoks on meil olemas spetsiaalsed koolitused, Varje ja Mari kindlasti oskavad ka nendel teemadel veel pärast rääkida küll algajatele edasi jõudnutele ja kindlasti tuleb meil veel ka veebiseminare ja on salvestatud veebiseminare. Nii et Viningu projektil me ise nii palju ei peatu, aga kui teil huvi tekib, siis kõik need võimalused on olemas. Samuti on võimalik siis seal panna ka selliseid märkeid, et kui teil ju iseenesest puuduvad need võimalused rääkida, siis te saate ka öelda näiteks esinejale. Et kui tema räägib liiga vaikselt, siis te saate talle öelda, et speak louder,
panna selle märgi või siis, kui ta räägib liiga kõvasti, siis te saate ka panna, et speak softer, et need on ka. Või isegi sellised huvitavad asjad, eks ole, et kui keegi räägib näiteks liiga aeglaselt ja teil on ammus asi selge, no nii, Mari ütleb, et slow down, et Ingrid räägi aeglasemalt. Ja siis noh, kes paneb siis selle jänese, siis see tähendab, et noh, mis mõttes, mis mökutamine siin reede õhtul on, et teeme kiiresti. Ja samuti on siis võimalik naerda, nii teile Mari ja Varje leidsid juba naermise koha üles, et kui on mingi selline huumori koht, siis saab seda kasutada ja panna ka aplausi. Et no, et kui näiteks keegi on öelnud välja, te teete veebiseminari omalt winningus ja keegi on öelnud välja väga hea mõtte ja siis noh, kui see toimuks reaalajas, siis te saaksite ju kohe aplodeerida, eks ole. Aga kui teil on selline viis, et, no, et nendel osalejatel on need õigused ära võetud, siis noh, kuidas ma siis reageerin, siis sellisel juhul on no, see aplaus päris hea. Nii et sellised noh, toredad võimalused on, mida meil tegelikult veebiseminaril kasutatakse vähe. Aga mida võiks kasutada? Ja asja mõte on siis selles, et, no, et teha see kuulaja aktiivseks. Eriti kui me näiteks kaasame veebiseminaridesse õpilasi, siis no, kui nendel ei ole sellist väikest ülesannet, siis no, me ju ei tea, mida ta täpselt seal teeb, kas ta kuulab või ei kuula. Aga siit saab siis otse neid asju panna. Nii et no, minu meelest päris toredad. Et ma ei tea, kui paljud teist neid varem kasutanud on, kui te veebiseminaril osalenud olete, sest paljud ütlesid, et nad on osalenud, siis me oleme kasutanud väga aktiivselt, ma tean nendel veebiseminaridel, mida mina olen läbi viinud, oleme kasutanud väga aktiivselt chatti, aga me ei ole tegelikult kasutanud neid toredaid lisavõimalusi, mis siia on sisse ehitatud. Nii et, no, et nüüd te siis järgmine kord teate, et, no, et saate neid ka siis kasutada. Ja need, nagu te näete, on siis tegelikult võimalik kõigile, nii et sellepärast ma panin nad siia ette. Ja alati tasub kokku leppida, et kas me neid kasutame või me neid ei kasuta, eriti kui te teete mingisuguse veebiseminaride sarja, et, no, et see reeglites kokku leppimine on hästi oluline. Et, no, et näiteks see sama, et mida see käemärk võib tähendada. Et käemärk võib tähendada ka seda näiteks, et kui Tiinal on praegu käsi püsti, siis see võib ka tähendada mingil veebiseminaril seda, et tema soovib järgmisena sõna. Ja siis näiteks see, kes on host, see, kes siis parasjagu on see võõrustaja, tema annab siis Tiinale näiteks selle mikrofoni õiguse ja ta saab rääkida. Nii et, no, et see on nagu selline kõik kokkulepe asi, et, no, et millisel kujul seda siis läbi. Nii, aga saime selle blokki üle vaadatud. Nii, siis edasi. Tegelikult on niimoodi, et mul on võimalik siin keskmises osas siis jagada päris palju asju. Teie näete siin praegu minu esitlust, aga kui minu esitlust siin ees ei ole, siis on siin võimalik, ma panin nüüd need, et mis asjad siin on siis võimalikud. Et üks asi, et on võimalik siin jagada oma ekraani. Näiteks pärast, kui ma näitan teile Edwiningu keskkonda, siis ma jagan ekraani ja sellisel juhul, kui ma jagan ekraani, siis on võimalik näha täpselt, mida siis see inimene parasjagu teeb, kes on oma ekraani jaganud, et kõik tema ekraan on otseselt nähtav. Kõige tüüpilisemal viisil jagatakse dokumenti. Praegusel hetkel olen mina üles laadinud siia siis ühe PowerPointi esitluse ja just selleks, et, no, et näidata kõiki neid admini võimalusi ja see ongi see share dokument. Ja siis on tegelikult võimalik ka jagada seda nõnda nimetatud valget tahvlit. Et kui ma nüüd praegu lõpetan oma selle esitluse jagamise ja võtan nii, et ma jagan hoopis valget tahvlit, siis tegelikult see on see, kuhu on võimalik nagu märkmeid teha, et erinevaid asju teha ja ma võin ka teha sellise asja näiteks, nii ma nüüd kohe proovin, kas on võimalik ja ma annin teile praegu kõigile joonistusõiguse. Vaadake, kas teile tekis nüüd praegu siia joonistusõigus, et kas te saate praegu, oho, juba sündis midagi, eks ole. Praegusel hetkel on teil kõigil õigus joonistada siia tahvlile midagi. Et see on ka nüüd päris hea, et näiteks kui panna siis inimesed arutlema mingisuguse asja üle, siis on võimalik näete joonistada, kirjutada. Vaadake, keegi leidis juba värvid üles, eks. Et olenevalt nüüd osalejate arvust, et, noh, et kuidas see teha. Aga kui näiteks koos arutleda mingisuguse projekti üle või teha mingit projekti plaani, siis on noh, nagu väga lihtne, eks ole, seda sellisel viisil teha, et, noh, et joonistate, aha, keegi võttis juba teise lehe, esimene leht sai täis, nii läks teisele lehele tagasi. Ja nüüd te näete, mis juhtub, kui meid on nagu hästi palju sees, eks ole, siis nagu juhtub see asi, et tekib kohe selline
anarhia , eks ole , ühed tahavad ühe lehe peale edasi joonistada , teised tahavad teise lehe peale minna ja siis on selline , et kõik nagu üritavad võimalikult palju teha . nii , ja joonistamisvõimalusi on siin siis ka palju , et ma saan panna siis mingisuguseid kaste teha , nagu te ise juba avastasite , lihtsalt pliiatsiga joonistada kujundeid , teksti panna , mingisuguseid trükkida , nii et et kõik mul võivad ka olla mingi asi ees ja siis ma sinna lisan . nii , ma võtan teilt selle õiguse ära praegu . hopsti . nii , nüüd peaks teil olema nii , et enam ei saa siia mitte midagi teha , jah ? no vot , lõbu läinud . nii , ja võtan siis uuesti , nüüd kui ma siis oma esitluse tagasi võtan , siis tegelikult ma saan ka võtta esitluse , mille ma juba olen üles laadinud . et tegelikult see esitlus jääb mul nagu sinna keskkonda alles , et ma ei pea iga kord teda üles laadima ja kui te laadite mingisuguseid esitlusi üles , siis Adobe Connect teinekord on üsna pirtsakas , et ta tahab saada PPT faili . nii et siin oli just ka küsimus , et missugune dokument , et isegi mõnikord , kui ta on see PPTX , siis ta üles ei lähe . on ka tegelikult võimalik ka PDF-i ja nii edasi , aga see , mis meie nüüd oleme HITSA-s katsetanud , siis kõige parema esitluse , et pärast need lingid töötavad , kui ma olen midagi sisse pannud , siis on see PPT . nii et seal on oma sellised asjad , aga kui te neid veebiseminare ise tegema hakkate , siis te loomulikult saate ise seda katsetada . ma arvan , et videot ja Exceli faili ma ei ole kunagi proovinud , aga ma kahtlustan , et seda ei saa , et videofailide näitamisega on üldse keeruline , et võiks ju öelda , et on väga tore , et ma võtan mingi Youtube'i video ja me vaatame neid siin veebiseminaril , aga sellisel viisil , isegi kui ma jagan oma ekraani ja näitan videofaili , siis kõik need heli , see ei tule jälle läbi ja nii edasi . nii et kui ma teen veebiseminari , siis videofailidega tasuks teha nii , et ma jagan neid linke küll , aga näiteks igaüks vaatab oma arvutis ise , ma annan selleks näiteks 5 minutit aega või siis nad vaatavad hoopis pärast . ja videofailid on tihti ka nii suured , et nende üleslaadimine ei ole mõistlik ja mõttekas , et isegi minul ka nüüd praegu sellel PowerPointil , kui ma teda enne üles laadisin , see võttis ikkagi umbes minuti aega , et ma olen siia ka hulga neid igasuguseid lõikepilte pannud . aga jah , PPT on see märksõna , et see on siis kõige parem . nii , aga vaatame edasi . nüüd siin paremas nurgas , et teie , ma ei tea , teie seda paneeli nähtavasti siin ei näe , aga siin on siis selline võimalus , et ma saan need aknad ümber mängida , et kõige ülemine , mis minul on ka valitud , on siis see nõndanimetatud jagamise aken , kus on nii , et keskel on siis või vasakul pool on esitlus , siis on see veebikaamerate osa , siis on näha kõik osalejad , kes parasjagu on ja siis on chati aken . aga kui ma nüüd näiteks valin selle järgmise , siis nüüd kõik muutus , eks ole , teil vist muutus ka , et esitlus kui selline kadus ära  ja nüüd jäi siis selline asi , et jäi järele vasakule poole , jäi nõndanimetatud märkmete aken , et sinna ma saan kirjutada ja seal peaks olema niimoodi , et igaühel seal vasakul pool on oma märkmed , mille ta saab pärast näiteks siis endale kusagile ära kopeerida ja sinna panna . ja siis on chati aken , kus me siis toimetame ja siis paremale poole üles jäid jälle nüüd näha need osalised ja nüüd on siin siis ka võimalik teha igasuguseid , vähemalt minul on siis võimalik teha siin erinevaid polle ja küsitlusi veel , et ma proovin ühe teha . nii , panen open  nii , ja vaata , kas teile nüüd tekkis poll . ma panin siis praegu , et mis ilm praegu on teil , kus te siin igal pool olete ja siis teie saate vastata ja mina näen siis otse tulemusi praegusel hetkel , et saab ka teha selliseid ilusaid hääletusi kohe , tundub , et sajab
sajab lund päris paljudes kohtades, aga kellelgi on ka ilusid. Minu meelest Tallinnas sadas lund, vähemalt kui ma enne välja vaatasin, siis sajab lund, aga vihma vist veel ei ole. Märkmed peaks olema niimoodi, et märkmed, minu märkmeid te ju praegu ei näe. Mida ma kirjutasin, seda te ju ei näe. Nii, et iga üks saab nagu teha oma märkmeid. Et ütleme niimoodi, et kui te peate mingisugust sellist loengut, siis iga üks saab teha oma märkmeid ja see on nagu selle tõttu tehtud mugavaks, et ma saan nagu konspekteerida, aga samas ma ei pea nagu arvutis avama mingisugust teist akent või teist faili. Ja siin märkmete tegemisel on ka siis, et, no, et kui ma sinna midagi teen, ma saan seal valida fonti ja värvi ja kõike nii edasi ja pärast kopeerin ta näiteks endale kusagil ära ja need märkmed on mul seal ilusti olemas. Et siin on isegi see eksport nõud on olemas, et ma saan ta kohe kas RTF-ina siis endale eksportida või e-maili saata, nii et, no, et ka see, selline asi. Aha. Teil ei ole nõuds aktiivne, selge, vaatame. Ma vaatan, kas ma... Kus juures mul isegi siin, ja okei, siis selleks peate te olema siis nähtavasti vähemalt presenterid, et minul on. Nii, ja siis nüüd ma võtan selle kolmanda, mis on siis see nõnda nimetatud koostööaken või collaboration. Ja see on siis see kolmas variant, mida pakutakse. Ja siin nüüd pakutakse jälle siis sellist valget tahvlit. Et kus saab nagu koos tegutseda, saab mingeid faile üles panna, jälle ka märkmeid teha, nii et, no, et siin on nagu erinevaid. Ja kui ma võtan uuesti, ma võtan selle sharing kaartist, ma tahan teile oma esitlust näidata, et seal oli mul üks osa siis veel, et tegelikult on võimalik, kuigi siin vaikimisi näitab nagu kolme erinevat varianti või kolme erinevat layouti, siis tegelikult saab neid ka ise luua. Et ma saan nagu enda jaoks teha mingisuguse enda asja, et kui mina näiteks tahan, et mul see esitlus on hoopis paremal pool ja nii edasi, et need on nagu vaikimisi valmis tehtud, aga administraatorid saavad siis endale selliseid sobivaid veel luua, et, no, et kus mingisugune asi asub, mis on nagu noh, väga hea. Et samas muidugi tasub arvestada sellega, et kui teil käivad osalejad veebiseminaaril, siis muudatusi, noh, tasub mõistlike muudatusi sisse viia, et ka meil Hitsas, kui me oleme kasutanud erinevaid keskkondi, kunagi Big Blue Button ja nii edasi, siis me nagu mõnes mõttes töötame mingit keskkonda sisse ja õpetame natukene, et mida seal saab teha ja kus seal saab, et iga keskkond võtab natukene aega. Et selles mõttes selline mööbli ümber tõstmine võib-olla alati ei ole mõistlik. Nii. Ja siis panin nüüd sellise osa veel, see on nüüd siis selle, see osa, kus on näha siis osalejad. Ja mis siis siin näha on, et tegelikult nüüd siin vasakul pool, kus on siis näha, näete siis kõigepealt see host, nii ma tõmban siia punase ringi ümber, et see host on siis nõnda nimetatud see, kes siis tegelikult on administraator, kes annab õigused ja kes võtab õigused. Presenter on nüüd vähe nõrgemate õigustega. Temale antakse siis sellisel juhul sõna, kui näiteks tal on mingi ettekanne. Et, no, et enamasti siis inimene, kes tuleb, tahab oma esitluse üles laadida ja nii edasi. Praegusel hetkel meil presentereid ei ole või esinejaid, sellepärast, et mina olen nii host kui ka presenter. Ja mul ei ole mõtet endale nagu kahte rolli siia külge panna. Ja siis on osalejad, participants, et see, kui mina tegin need lõike pildid, siis mul oli lihtsalt üks osaleja Kai siin, et panin tema. Nii et, no, et need on siis need rollid ja neid rolle on võimalik siis inimestele lihtsalt anda, et, no, et ma otsustan näiteks, et võt, nüüd on Kati on presenter, ma annan talle õiguse või tema on host, ma annan talle selle õiguse. Ja siin on siis ka selline asi, et kui ma siin üleval on siis nupud, kolm nuppu ja siin ma saan ka nüüd natukene valida, et mida ja mis vaates ma näen. Et vaikimisi on jälle see esimene aken, kui ma nüüd siia keskele vaatan keskmisele, siis siin on nüüd tekitatakse selline asi, et ma saan nagu teha nõnda nimetatud, siin on nad kutsutud nüüd kas sellised vahetunni ruumid või midagi sellist, et ma saan teha ühe ruumi ja ma saan inimesed näiteks ära jagada, et võt, teid on siin praegu 16 ja näiteks ma jagan teid ära nüüd siis mitmesse noh, erinevasse ruumi, te arutate midagi seal oma vahel ja pärast me saame jälle kokku. Nii et kui on nagu rohkem osalejad, siis minu mõttes on päris tore võimalus. Ma küll ise ei ole seda katsetanud, aga no tahtmine oleks. Ja siis kolmas nupp. Oot, mäletate, kui me alguses tegime selle
hääletamise, vot siis siin ma saaksin nagu valida selle vaate, et mul nagu näidatakse nad kohe ära, et kes siis tõstsid käe ja kes olid nõus ja kes ei olnud nõus ja kes siis on noh, läinud ära. Et no, näiteks võib juhtuda, et te teete mingisugust koosolekut, kellelgi heliseb telefon ja ta peab korra ära minema ja siis ta panebki selle, et ta astus korra ära, et ärge praegu temaga arvestage ja siis te ei hakka temalt nagu midagi küsima. Nii et no, need on siis võimalikud siin veel administraatoril neid asju sättida. Nii, ja siis mida ma saan tegelikult nüüd muuta ja võt, see on nüüd küsimus, seda peaksite vist teie ka muuta saama, et kui te siin chati paremal pool klõpsate, teil on seal mingit mitu siis neli joonekest ja siis väike selline kolmnurgake, siis peaks olema võimalik muuta seal teksti suurust, teksti värvi, et ma ei tea, kas teil on võimalik või on jälle admini võimalus. Nii, aha, on. Et te saate näiteks ära märgistada selle, et me võime ka kokku leppida, et näiteks iga ühel on mingi oma värv ja ta kirjutab mingisuguse oma värviga. Nii et see on ka jälle asi, mida me väga palju ei kasuta, aga võib. Et, ja samuti, mida ma saan siin teha, ma saan ka siit valida, kellega ma alustan juttu. Et näiteks alusta juttu ja ma tahan näiteks Aimiga eraldi rääkida, ma võtan siis tema siit ja siis mul tekib siia alla, kus on siis see everyone aken, tekib nüüd selle inimese nimi, kellega ma tahtsin rääkida. Et siin on nüüd räägin kõigiga ja selles aknas räägin mainult Katiga. Nii et, no, et see on ka nagu selles mõttes hea, et kui teil on siin keegi tuttav, näete, et ohoo, tahate temaga veel mingi asjale kokku leppida või näiteks meil oli siis varem, kui Mihkel siin neid asju korraldas ja keegi ei saanud mikrofoni tööle, siis selle mikrofoni tööle saamisega ei olnud nii, et see toimus avalikus chatis, vaid Mihkel võttis lihtsalt selle inimesega eraldi ühendust ja siis rääkis temaga. Nii et, no, et see on võimalik. Ja samuti on siis võimalik siin ka siis kõik puhastada, sa siis e-maili peale saata oma chat, muuta suurust, värvide juba leidsite ja kui ma nüüd võtan selle näita aja seda märki, näita aega, siis ta peaks näitama millal need ajad pärast või mis see hetkel see nagu trükiti. No, ta nüüd praegu küll peale ei läinud siin. Võibolla kopeerimisega läheb. Ja isegi on võimalik siia heli peale panna, nii et igasuguseid erinevaid asju. Nii et, no, et see on jälle asi, et, no, et kui teie küsimust näiteks ei kuulda ja keegi teie küsimusele ei vasta, siis te tegelikult saate ka selle värvi ja teksti suurusega. Kas keegi teksti suurust ka muutis? Et te saate ka tegelikult teksti suurusega näidata kohe, et, no, et teil on midagi eriti. No, mul ei õnnestu teksti suurust kuidagi muutma. Nii. Aha, võt tuli. No võt just. Nii. Aha, Varje sai selle timestampi ilusti kätte. Temal nüüd ta pani mulle siis selle küsimuse ja pani siis sinna ilmus see, et mis ajal ta oli. Et näiteks, millal see on oluline, et kui te mingisugust näiteks projektitööd teete ja teil on siis pärast vaja näidata, et mis kuupäeval ja millal te tegite, et siis on nagu väga hea sealt just näha, et sellel kuupäeval see asi tuli. No näed, te olete väga loovad värvid, ka väga ilusad. Roosad ja oranžid ja nii edasi. Kõigil on vähemalt rõõmsad värvid, sest on ju kohe nädalavahetus tulemas, eks ole. Nii et sellega meil ka veebiseminaaridel varem ei ole tegeldud, et oleks värve vahetatud. Et ma täitsa soovitan, et näete, see võimalus on kõigil. Nii, ja nüüd ma näitan siis seda, mis on siis minu võimalused. Et kui mina nüüd lähen kellegi peale, valin siit kellegi osale ja teil peaks nüüd ka mingisugused võimalused olema ja lähen tema nime peale ja klõpsan, siis mul on seal siis administraatorina võimalik alustada nõnda nimetud privaatse chati. See tähendabki, et tekib sinna alla, kus on see everyone, tekib siis veel teine aken. Siis ma saan panna niimoodi, et keegi saaks samamoodi oma videokaamera tööle panna, veebikaamera. Siis ma saan lubada tal joonistada. Siis ma võin temal paluda, et ole hea,
jaga oma akent, et teised näevad, mida sa teed. Noh, näiteks kui ta õpetab mingisugust keskkonda. Ja siis on kaks alumist on siis see, et ma panen kellegi hostiks, see on siis see kõige vägevam õigus, ta saab kõike muuta, alustada, lõpetada või siis nõnda nimetatud presenteriks, mis on siis väiksem õigus. Nii et need võimalused, kui teie nüüd kellegi nime peal klõpsate, siis teil peaks vist võimalik olema, et te saate nagu privaatselt vestlema hakata, eks ole, start private chat. Aga kas teil on nüüd midagi veel või teil rohkem vist ei ole? Mari kirjutab, et just. Nii et sealt saate jah samamoodi siis panna seda, noh, et kellegagi eraldi vestlema hakata. Ja administraatoril näete on neid võimalusi rohkem. Nii et siin on ka jälle kokkuleppe küsimus, et, no, et mis rolli nagu keegi kannab, et, no, et mida ta siis parasjagu teeb. Et kas ta siis alustab seda, noh, ütleme kellegagi vestlust või ta siis on nagu administraatori rollis ja annab neid õigusid. Nii et, no, et, aga no see kõik on minu mõelest päris loogiline, et, no, et ma arvan, et kui te praegu nüüd administraatorid olete, oleksite, et te saaksite, eks ole päris ilusti hakkama nendega. Ja noh, minul on nüüd veebiseminaarid osas eetvinningus kogemus sellise asjaga nagu School of Vision. Vot seal oli see administraatori roll oli hästi oluline, et me kasutasime küll tookorda flash meetingu keskkonda, mitte siis seda Adobe Connecti ja seal oli just see, kes oli administraator, see tegelikult andis õigusi, et, no, et kui on palju osalejad, siis on see oluline. Nii, aga nüüd, enne kui me lähme siis, kuidas seda veebiseminaari ruumi eetvinningus luua, siis küsimus, et, no, et kuidas teile praegu tundub, et kas see keskkond, nüüd, no, ma näitsin teile administraatori pilti selliste piltidena, et kas tundub keeruline või tundub, et saaksite asjaga hakkama? Ja tegelikult üsna lihtne. Ja Elo Alleman, siis, kes on Eestis nõnda nimetatud eetvinningu boss, tema just ütles, et ma rõhutaksin, et tegelikult Adobe Connect on päris kallis töövahend. Ja eetvinningu õpetajatele on antud selle vahendi võimalus seda kasutada täiesti tasuta. Nii et põhimõtteliselt absoluutselt iga üks teist saaks kasutada samasugust keskkonda, ükskõik missugusel viisil, siis kas ta teeb oma kooli õpetajatele koolitust või õpilastele koolitust või ükskõik missugusel viisil on võimalik seda siis ise teha. Ja see, kuidas siis seda teha, seda ma siis kohe hakkan teile näitama. Et meil oli siin siis olukord, kus kaks õpetajat teatasid, et nemad ei ole twinningu keskkonnas sees, aga kas on keegi, kes ei ole twinningust mitte kunagi kuulnud, et see on tema jaoks e-twinning on täiesti uus sõna. Nii Varje, mis mõttes? Varje on meie e-twinningu ekspert. Varje, vale vastus, istu kaks. Et kui palju ma peaks nagu sellest e-twinningust ette rääkima, et mis see on ja miks seda vaja on. Et võite rahulikult, aha, nii selge, keegi on kuulnud, aga sisuliselt ei tea. Siis isegi ma teen korra sellise asja, et ma login välja, ma olin eetvinningusse sisse loginud, aga teeme siis üks selline väike minutiline asi, et ma nüüd võtan esitluse, panen ära ja jagan korra oma ekraani ja siis tulen esitluse juurde tagasi. Ja nii, jaga. Nii, ja nüüd te peaksite nägema minu ekraani, nii, mida te praegu näete, mis pilt mul on ees. Just, avaleht, eetvinningu portaali avaleht ja eetvinning on siis hästi palju muutunud, et ta on siis selline keskkond, kus õpetajad saavad otsida endale kontakte ja teha virtuaalsed koostööd. No, et ma login, kui ma nüüd siia sisse login, siis ma saan siis eetvinning laivi ja näitan teile, mis seal välja näeb, et need, kes kaua pole läinud, need võib-olla siis ei teagi, et võt, see eetvinning live on siis see nõnda nimetud, mida kutsutakse nagu õpetajate Facebook. Et siin on siis näha, kes olen mina, minu nimi, mis koolis ma olen, missugused no, erinevad sündmused on olnud, missugused projektid mul on, missugustes gruppides ma olen, siin on partnerite otsing ja no, kõik see, mis siin on sellel
Edwin ning laivis ja selles keskkonnas endas, et nii nagu ma ütlesin, selle kohta toimub ka Eestis väga palju erinevaid koolitusi, et kuidas seal toimida, mida seal teha ja need koolitused on õpetajatele tasuta, nii et kes ei ole twinningut teinud või kes on juba ammu teinud, siis ootame kõiki koolitustele, et hakkame siis varsti jälle uute selle aasta koolitustega pihta. Ja e-twinning on tõesti mõeldud siis üldharidusõpetajatele või ütleme nii, et nendele, kes õpetavad õpilasi kuni 18-aastaseks saamise, nii et varje on näiteks ise siis kutseharidusest ja ka kutsehariduses on päris palju neid, kes teevad twinningut. Nii et mis puudutab siis kõrgkoole, nende jaoks e-twinningut ei ole, aga nende jaoks vist kahjuks ei ole ühtegi samaväärselt head keskkonda. Ja samas lasteaiad on kõik siia oodatud. Nii et jah, selles osas ma olen Heleniga nõus, on jama, et me oleme päris palju sellest rääkinud ka, et nad, et kõrgkoolid vajaksid analoogsed. Tõsi küll, nad on läbi viimas nüüd praegu selliseid piloote, et vähemalt kõrgkoolid, mis koolitavad õpetajaid, et need üliõpilased saaksid selles keskkonnas siis selle kogemuse, sest teie jaoks on tegelikult selles keskkonnas avatud terve Euroopa, et ma saan otsida siit üles aktiivsed õpetajad ja siis teha erinevaid projekte. Et minul on siin praegusel hetkel siis projekt, kus on siis grammatika arstid, grammatika doktorid, me teeme erinevaid videoid ja siis mul on siin igasuguseid eelmisi projekte ja nii edasi, nii et päris palju. Nii, aga tuleme siis nüüd selle juurde, et kui mul oleks vaja ise luua, võt, selleks, et ma nüüd ise saaksin ühe veebiseminari ruumi luua, siis esimene asi, ma pean ennast tegema selles portaalis kasutajaks. Ma pean registreeruma, tegema endale konto, ütlema, mis koolis ma olen, siis, ja siis alles ma saan hakata siin toimetama, kas siis teha projekte või siis nii nagu ma ütlesin, et teha siis neid erinevaid veebiseminare. Ja ma võtan uuesti nüüd lahti selle nii, stop sharing. Võtan lahti uuesti oma esitluse ja ma näitan teile, ma panin jälle niimoodi pildi aab, niimoodi on hästi, hästi hea näidata. Nii, et lähme nüüd siia, et kuidas ma siis seda teen. Nii, et ma olen siis kõigepealt loginud sinna sisse ja seal on siis selline koht, kus on siis olemas need nõnda nimetatud need sündmused. Ja võt seal all siis toimub väga palju erinevaid üritusi ja kuna siis twinningus on niimoodi, et need sündmused on ju enamasti veebipõhised, siis seal see asi toimima hakkab. Nii et kui te siis logite sisse ja võtate sündmused, siis seal all, võt siin ongi näha, on siis on võimalik loo üritus või siis te saate otsida sinu üritust, et mis siis parasegu on. Kui nüüd keegi on juba loginud portaali sisse, siis te peaksite tegelikult leidma ka selle minu ürituse, mis toimub täna ja mille jaoks ma spetsiaalselt siis ruumi tegin ja see peaks olema siis Adobe Connect kasutamine. Et kui te leiate selle, ärge veel sinna sisse minge, aga vaadake, kes portaalis on, kas te leiate Adobe Connect kasutamine. Sellepärast, et ma arvan, et kahes Adobes me korraga sisse ei saa minna. Jah, Mari ütles, et jah. Et pärast ma lasen teil seal möllata, et võt seal ma annan teile kõik need õigused, sealt võite siis tegutseda. Nii et te saate teha nagu avaliku ruumi, mis on kohe kõigile kätte saada või ma just sellist tahtsin teha. Nüüd kui see on tehtud, siis järgmisena, ütleme, et ma tahan nüüd luua ise ühte veebiseminari ruumi. Kõigepealt siis klõpsan selle oranji nuku peal loo üritus. Nii. Ja siis ma pean kõigepealt kirjeldama seda. Ma panen talle pealkirja. No mina panin siis näiteks selle Adobe Connect kasutamine, et lihtsalt seda proovida ja siis lühikirjeldus, mida me seal tegema hakkame. Et no, et kas see on siis mingisugune, me hakkame midagi katsetama või projekti arutama või mis see on. Ja võt siin on nüüd, et ma määran ära, kas ta on kohapeal üritus või veebis üritus. No kui ta on kohapeal üritus, siis ta läheb lihtsalt kalendrisse, aga mingit ruumi mulle ei tehta. Aga mul on veebis üritus, panen selle. Siis mul on võimalik laadida siia üles pilt, mina praegu ei laadinud, valida, mis keeles see on. Samuti ma saan määrata ära, kui palju seal saab olla osalejaid, et seal oli minu mõelest maksimum oli vist siis 100,
et mis , et kui suure ruumi , põhimõtteliselt seal nagu vahet ei ole , aga nad tahavad seda teada . ja siis , mis sorti üritust te kavandate , et mina panin koolitussessioon , et meil on see , me õpime seda praegu kasutama , et selle tõttu selle , aga seal on valikuid teisigi . ja siis ei ole mitte midagi muud , kui ma klõpsan järgmise sammu peale ja määran , kes saavad üritusel osaleda . mina tegin täitsa avaliku praegu , kui ükskõik kes treeningus , siis ma võin ka teha nii , et kui ma teen mingit projekti , ma kutsun ainult neid , kes on siis minu kontaktides või siis näiteks väga konkreetselt , et vot , et kutsun Mari ja Varje ja me hakkame seal midagi arutama , et siis kutsun ainult nemad . siis ma määran ära kestuse , mina panin praegu 90 minutit , see ongi nagu maksimaalne see kestus ja siis ma pean hakkama otsima , et millised ajad on nagu vabad . ja vot siin on nüüd niimoodi , et siin on siis kuupäev , panin siis tänase kuupäeva 20.01 ja avasin siis selle veebiseminari siis 15.00. aga vaadake , kui te vaatate , siis siin on see nõndanimetatud see Z-aeg , eks ole , et see on see Kesk-Euroopa aeg . no vot , ja mina matemaatikas väga tugev ei ole ja selle tõttu minul on probleem kogu aeg , et kui mina pean aru saama , et mis aeg parasjagu on , et et me oleme Meeriga siin teinekord arvutanud täiesti valesti ja mis te arvate , et võrreldes Euroopaga , kuidas me oleme tund ees , tund järel , 2 tundi ees , 2 tundi järel ? Kes teab ? nüüd matemaatikud ei saa aru , et kuidas need humanitaarid nii totud on , eks ole . jah , no vot , Mari isegi ütleb ka , et ahaa , tema pani nüüd selle , mina olen hakanud kasutama seda , kus ta näitab reaalselt , et kui ma ei tea nüüd , et kuidas see siis oli , siis ma võtan selle , et ta näitab mulle seda Kesk-Euroopa aega ja siis ma vaatan , ahaa , see on praegu see , meil on siis , eks ole , tund aega teistpidi . nii et seda tuleb alati arvestada , sest meil on juhtunud selline asi , et me teeme veebiseminari ja ruum on valel kellaajal  nii et see on minu meelest selle veebiseminari ruumi broneerimise juures kõige keerulisem asi , määrata ära õige kellaaeg . aga ma usun , et te olete sellest palju osavamad kui mina . nii , ja kui ma olen selle kella siis valinud , mina tavaliselt ikkagi panen , et ta on 90 minutit , et poolteist tundi , et isegi kui nii palju ei lähe , siis on ikkagi hea , et mul on see varuaeg olemas , et kui läheb aruteluks . panen jälle järgmine samm , siis mul pakutakse , et ma kas otsin mingeid kontaktisikuid , mina ei otsi , sest mul on see kõigile avatud , aga ma võin kellelegi konkreetselt kutse saata ja siis ma võin lisada veel sinna foorumi ja failide arhiivi , neid mina ei ole kunagi lisanud . ja siis klõpsan eelvaade ja siis ma näen seda vot täpselt sellisel viisil siis , et kus on siis see põhiline info , mis asi ta on , mis keeles ta on , palju on osalejaid , kaua ta kestab , kes ja nii edasi ja siis panen okei ja ongi kõik  ja vot siis tekib mul nagu sinna minu ürituste alla , et sellel kuupäeval toimub siis selline Adobe Connect kasutamise üritus . nii et tegelikult see loomine on seal nagu näete , et lihtsalt klõps , klõps , klõps , klõps , ma lihtsalt pean mõtlema ja proovima ja alati tasub niimoodi , et esimene võib-olla siis mitte kohe võib-olla minna nende kõigi õpetajatega sisse , vaid teha kellegagi üks prooviüritus ja vaadata  et kuidas see välja tuleb . nii , ja nüüd siis , kui ma olen nüüd selle ürituse juures ja vot nüüd meie teeme ka sellise , et ma ütlesin , et ma tahan teile näidata siis seda või anda teile võimaluse , et kuidas seal siis ise möllata kõike seda , mis me täna õppisime , siis kui te tahate sinna minna , siis selleks te lähetegi selle ürituse peale ja siis te peate panema selle oranži nupu pealt siis sisene koosolekute tuppa ja vot siis te olete seal ruumis sees ja siis te saate kõike seal juba siis katsetada ja näha , nii et üks halb asi on veel , et ei saa sinna , näiteks kui ma tegin selle ruumi valmis , siis ma kohe sinna minna ei saa , et ma tahaks näiteks kohe minna ja mingid esitlused valmis panna , vot seda ei saa , et mind vist lasti seal tund aega varem sisse . aga ma ei saa nagu seal enne nagu koristada ja lilli panna , et nii nagu inimestele meeldiks , eks ole , et lähen ja vaatan . nii et selle tõttu ma ütlengi , et siis teil tasub teha lihtsalt endale kõigepealt varasemaks üks väike prooviruum ja siis hiljem siis minna sinna katsetama ja vaatama . nii , kuidas teile tundub see loomine ? Keeruline ?
Aime ütleb lihtne, jah. No mis seal saab keerulist olla? Nii, ja nüüd me teemegi niimoodi, et te võite nüüd veel küsida, kui kellelgi on nüüd mingisugune küsimus, kas siis selle, kuidas siin Adobe Connectis siis toimetada või kuidas ruumi luua, aga mina teeks teile ettepaneku nüüd, et me selle ruumi jätame maha ja me läheme sinna teise ruumi. Sellest teisest ruumist ma salvestust enam ei tee, ühesõnaga seal võivad kõik möllata ja panna, mida nad üles tahavad ja kellel on kogemus olemas, siis ma kujutan ette, et te olete pärast nagu palju julgemad, aga siin te nüüd võite veel olulised küsimused ära küsida ja siis sinna teise ruumi tulevad siis Mari ja Varje Kaapi, kes siis, kellele paneme siis ka nii, et neil mikrofonid ja kõik asjad on olemas. Nii, kas õpilased saavad ka osaleda või ainult õpetajad? Ja võt siin on nüüd Mari ja Laine, tulge mulle nüüd selles osas nüüd natukene appi, et ma ise mõtlesin selle asja peale ka, et seal peaks olema ju, et ma saan selle linkiga või kudagi või oli see ikkagi, et see on õpetaja kaudu, et jah, ainult õpetaja kasutajaga. Nii et see, et õpilane kodus osaleb, et seda võimalust kahjuks ei ole. Et siis, kui no, seda pidi teha, et ma tahan õpilastega suhelda, siis on võib-olla asjalikum kasutada mõnda teist, kas siis Skype'i või no, näiteks üks võimalus veel tegelikult, kui te tahate õpilastega veebiseminaari ja kui te kasutate näiteks Moodle'i keskkonda, siis Itsa Moodle'il on ka üks veebiseminaari võimalus Big Blue Button, mis on üsna sarnane, mille no, kunagi vanasti olid Itsa veebiseminaarid seal. Siis seal on võimalik niimoodi, et noh, õpilane läheb Moodle'isse sisse ja saab siis kodus ka. Aga jah, siin läbi õpetaja, et ju see turvalisus ja kõik muu. Nii, veel küsimusi? Nii, jah, Varje ütleb, kas õigused kannad. Nii, aga teeme siis niimoodi, et selle õppimise kohad, nüüd meil on siis nõnda nimetud, see basseini ääres on tund läbi ja nüüd me lähme siis päriselt ujuma ja siis ma annan teile õigused. Aga selleks me siis teeme niimoodi, et te peate nüüd siis Edwiningu portaali sisse logima, kellel kontot ei ole, ma kujutan ette, et te saate selle kiiresti teha. Mina panen nüüd selle ruumi kinni ja siis seal saab iga üks juba eraldi katsetada ja seal ma annan siis õiguseid ka. Nii et kohtume siis nüüd Edwiningu selles Adobe Connecti kasutamise ruumis.